Buonasera a tutti, su le mani! Ah, che emozioni! Oh, ah, un grande applauso su! Mamma mia, sto meglio giù! Voglio sentire per questo inizio di serata un urlo gigante! Vai! Oh!